Oga, I go shout. Never. Wait. I go shout. Oga, wetin you dey do? Oga, wetin you dey do there? I want problems always. No be baby bro be this. Baby bro, wetin you dey do for there? Chairman, well done o. You see me? No, I no see you. I say you no see me. Wetin you dey do for person corn, baby bro? Calm down, no dey shout. Baby bro, wetin you dey do for person corn? No dey shout. Which one be say make wetin if you no tell me wetin you dey do here? The corn just see the I just dey admire the. Oga, wetin you dey do here? No dey shout. No, no shout. No dey shout. Oya, tell me wetin you dey do here. Make I explain. Wetin you wan explain? Oga, wetin you dey do for person corn? Make I explain. Wetin you wan explain? Like, Oga, I go shout. Never. Wait now, calm down. I go shout. Oga, wetin you dey do? Oga, wetin you dey do there? See, wetin you dey do for person? Oga, hey, God have mercy upon us. Wetin you dey do for person? Oga, hey, I want problems always. God have mercy upon us. Hold this man in the first place. Because this place, if not be this man, that's